Николай Бестужевэй нэрэмжэтэ Ород драмын театр декабриин 3-да «Хэн миллионертэй найрсаха дуратайб» гэһэн зүжэг түсэблэһэн байгаа. Зүжэгээ эхилхын урдахана энэ жэлэй туршада элдэб янзын амжалта туйлаһан эрэмдэг бэетэй хүнүүд үнэтэ болон дурасхаалта бэлэгүүдээр, баярай бэшэгүүдээр урмашуулагдаба. Праздник, он как бы... Энэ һайндэр хадаа эрэмдэг бэетэй шулай бэрхэшээлнүүдтэ гүрэнэй албан тушаалтанай анхарал хандуулха гол зорилготой. Тиимэһээ иимэ үдэрэй литэдэ ороһониинь айхабтар зүйтэй гэжэ би һананаб. Ород драмын театрай зохёохы бүлэгэй дурадхаһан зүжэг энэ үдэр иишэ ерэһэн харагшадта угаа һайшаагдаа. Өөдөө хаража энеэхээр, уруугаа хаража уярхаар зүйлнүүд эндэ олон байгаа. Говорят, что мужская дружба, она такая сильная. А я вот считаю, что женская дружба намного сильнее. И если бы у меня было два огромных, сильных, умных мужика, я бы одного подарила бы тебе, Алёна. Ород драмын театрта нюрга хүлөө гэмэлтэһэн зоной орохо гараха, һууха талаар таарамжатай байдалай түхеэрэгдэһэниинь манда тон һайшаагдана гээд олон харагшад хэлэнэ. Тиихэдэшье эхэ хатуу уладта һанаагаа зобожо, сүрдэ оршуулагшые зүжэгтөө театрай захиргаанай уряһаниинь мүн лэ зохид байгаа. Баяр Жигмитов, Виктор Еланцев, «Буряад ороной һонинууд».